Ulac yiwen ur nḥeḍḍer ara ssaɛa ssaɛa i tameɣra. Ulamma ddunit tettbeddil seg yiwen lqurun ɣer wayeḍ, leɛwayed tikwal ttbeddilen, lɛada-agi isemlilen argaz d tmeṭṭut d lɛada i d-issers Ṛebbi mi d-ila di lebda n ddunit, ur ilaq ara i urgaz ad iqqim weḥd-s, ad as-uqmeɣ tamɛunt ara yemcabin ɣur-s. Ccher-agi nettdukul nnuba n wass n lǧemɛa, ttiniḍ-agi lḥedd, nettxemmim ɣef at uxxam. Axxam mebla imezdaɣen d axeclaw kan. Daymi Ṛebbi ixleq argaz d tmeṭṭut, iburek-iten, yenna-yasen: "Arwet, ṭuqqtet, ččaret axxam." Ddurt i d-iteddun ad nxemmem ɣef warrac imecṭuḥen i d-ttawin lefṛaḥ ameqqran mi ara lalen gar wat ddunit. Ma d iḍ-agi ad nxemmem ɣef lefṛaḥ n tmeɣra. Mačči ɣef yisli d tislit ara nxemmem, lameɛna ɣef inebgawen iḥeḍren deg snat imeɣriwin n zik. Yemken llant kra deg-wen yeccuɣalen ddurt-agi s leqdic yezwaren tameɣra. Fiḥel ma nniɣ-akent belli yella leɛtab deg ccɣel-agi, s lḥaṣun di tameɣra-nneɣ. Mačči d yiwen ccɣel i yellan. Yessefk amezwaru ad tɛerḍem medden s lɣerḍ i wakken ulac tismin. Ad tɛerḍem imdukal-nwen, wid yettwakebren, imiren mkul inebgi ad yeqbel aɛraḍ-nwen s lferḥ ad d-yas. Acu ara nini ɣef lqut? Ad tfetlem seksu, ad d-taɣem lxeḍra d weksum, ad tweqmem aseqqi, lḥalawat d lqahwa. Isfeq-as lǧaz i teslit, dɣa ad tewtem lḥenni, ad tselsem lxatima fiḥel ma ɛawdeɣ-awen i kul leḥwayeǧ-agi. Tessnem i kul lxedma ay tettak tameɣra. D Faṭima ara wen-yeḥkun lmetl amezwaru s lmeɛna-s. Iya a Faṭima. Bɣiɣ ad awen-ḥkuɣ iḍ-agi lemtel yellan n wawal n Ṛebbi ɣef yiwen ugellid iweqmen tameɣra i mmi-s. Medden n tmurt merra heddren fell-as, ttṛajun ad issinen ma yella ad yilin gar widak ara yettwaɛerḍen. Mi d-iwweḍ lweqt, mezlen izgaren d ulli, seksu ifur, agellid-nni iceggeɛ iqeddacen-is ad d-siwlen inebgawen, imi kulci iweǧǧed. Imiren i yeḍra yiwen lɛib ameqqran, ɛla xaṭer mkul yiwen iqelleb ssebba i wakken ur yettruḥu ara. Llan wid ixeddmen ass-nni kamel amzun ur ttwaɛerḍen ara. Wid yellan d imcumen nɣan kra iqeddacen-nni yettwaceggɛen. Fehmet acḥal i yezɛef ugellid! Ɛni ad yeǧǧ ayen i kul iheggan iqeddacen-is ad yexṣer? Yebɣa ad sen-yerr ttar i yimekkaṛen-agi lxir-is, imi ur qelllen ara merra lemzeyya i sen-iwxedmen. Imi iɣaḍ-it ayen i kul ihegga, iceggeɛ iqeddacen-is bih-fih ɣef uzniq, ad ijmeɛ wid i kul ara afen dinna, ad ten-skecmen ɣer uxxam-is. Yenna-yasen ad skecmen igellilen, iseɛɛayen, ula d imeɛraf imcumen d at lxir. Yebɣa ad ten-isekcem akk, i wakken ara ččen seg iḍebsiyen lqut lɛali i ihegga. S leɛqel, akken njemɛen akk, yekcem ugellid ɣur-sen ad isellem fell-asen uqbel ara ruḥen ɣer yixxamen-nsen. Yeɛqel yiwen gar-asen ur nersi wara akken lsan wiyiḍ. Ɛla xaṭer lweqt-nni, win ara iruḥen ɣer tameɣra ad yeqbel dima sɣur bab n tameɣra-nni llebsa lɛali, i wakken wid akk ara ikecmen ad lsen kifkif, ulac tismin gar-asen. Yemken ass-nni, win ur nersi wara aqendur yettunefken, yeḥseb ur yettyur ara llebsa-s, ur ibeddel ara ɣef llebsa-nni i s-yettunefken. Lameɛna deg wayagi iɛawsa awal ugellid. Agellid mi t-iẓra yezɛef fell-as, yerra-t ɣer lberra, imi ur yeḥwaǧ ara gar imeddukal-is amexluq-agi ur neḥdiq ara. Taḥkayt-agi tesmekti-yi-d ɣef Ṛebbi iceggɛen zik lenbiya ɣer ddunit, lameɛna medden ugin ad ten-ttḥessisen. Si zik Ṛebbi yewɛed-d yiwen umsellek ara iselken bunadem si ddnubat-is. Mi d-iwweḍ lweqt, iceggeɛ-d win yeɛzizen merra fell-as, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Medden ugin ad t-qeblen, suwexxren-t, behdlen-t, uɣalen semmren-t ɣef ṣṣalib, yiwen n lluḥ ameqqran ɣef i iɛelleq armi yemmut. Lameɛna, lḥemdullah, Ṛebbi d Ṛebbi uzmir. Wala ma yemmut Sidna Ɛisa, yuɣal ɣer tudert. Ass-agi yedder. Iqqar-asen i wid ikul ara t-iqeblen am umsellek-nsen, belli iruḥ ad asen-iheggi amekkan zdat Ṛebbi. Yemken am wid yettwaɛerḍen ɣef tameɣra di taḥkayt-nneɣ, tesɛam nnif, teqqarem ur teḥwaǧem ara idammen n Sidna Ɛisa ad ken-ṣeffun si ddnubat-nwen. Ihi Ṛebbi ur yezmir ara ad awen-iqbel. Am akken inebgiwen-nni yettwaɛerḍen ufan ssebba i wakken ur ttruḥun ara ɣer tmeɣra, ad temmtem di ddnub-nwen. Lameɛna ma tellam d at nniya, am wid-nni ay yufan iqeddacen n ugellid abrid wis sin ugezniq, ad tqeblem aɛraḍ n Sidna Ɛisa ad d-tasem ɣur-s, yebɣa ad issired ulawen-nwen seg mkul ddnub s idammen-is. Am akken diɣen medden-nni ur nuklal ara qeblen llebsa tajdidt n lficṭa, Sidna Ɛisa ad awen-yefk ul ajdid, ad iheggi fell-awen amekkan zdat Ṛebbi. Ɛni ur tebɣam ara iḍ-agi ad tamnem belli Sidna Ɛisa weḥd-s i d abrid yettawin ɣer Ṛebbi, ad tqeblem am umsellek-nwen? Ataya lmetl wis sin i d-yeḥka Sidna Ɛisa. Ddewla igenwen tettemcabi ɣer 10 tilemẓiyin yettwaɛerḍen i tameɣra. Akken ay d lɛada n tmurt lweqt-nni, kkren deg yiḍ, ddment lmeṣabiḥ-nsent, ffɣent ad magren yisli ara d-yasen ad yawi tislit-is s axxam. Tilemẓiyin-nni rjant, rjant, ur d-yusi wara yisli, iɛeṭṭel nezzeh, armi iɣleb-itent naddam, ṭṭsent. Ɣef ttnaṣfa n yiḍ, dduqsent, ukin s lemɣawla imi slant i ṣṣut n win i sen-ixebbren i wat taddart tisin n yisli. Tilemẓiyin-nni serɛent merra, kkrent, ḥukent wallen-nsent. Kul yiwet tqelleb lmeṣbaḥ-is deg ṭṭlam. Xemsa lmeṣabiḥ-nsent ssexsan, imi ifuk deg-sen lgaz. Lameɛna xemsa nniḍen mazal ceɛlent, yerna tilemẓiyin i ten-yesɛan wwint yid-sen lgaz n zzyada. Tiɛeqliyin-agi ddment lmeṣabiḥ-nsent, tebɛent lɣaci, kecment ɣer tameɣra. Ma d xemsa nniḍen iwumi lmeṣbiḥ-nsent ssexsan, ur d-wwin ara lgaz yid-sent, ddebdbent deg ṭṭlam, iffeɣ-asent leɛqel, ḥellent i tid yesɛan lgaz, ad sent-fken tiqit, iwakken ara kecment ɣer tameɣra jmiɛa. Ala, i sent-ǧawben tiɛeqliyin, ilaq mkul yiwet ad tḍebber f iman-is. Ruḥet ad tajwem iman-nkent. Tiyiḍ neṭqent s zzɛaf, anida ara naf lgaz lweqt-agi, medden merra gganen. Lameɛna mi ẓrant, ruḥent tiɛeqliyin ǧǧant-tent, kkrent xemsa-nni, sferfdent leḥyuḍ ixxamen armi wwḍent s axxam. Ssekrent wid igganen, ɛemrent lmeṣabiḥ-nsent, dɣa uzzlent s lemɣawla ɣer uxxam n tameɣra. Akken qerbent, slan iḍebbalen, lawk d tiɣratin n lefraḥ. Ruḥent, sṭebṭbent ɣef tewwurt, lameɛna ḥedd ur tent-yesli. Qqiment dinna ssaɛa ttergigint s usemmiḍ, teɣleb-itent lmizarya. Imiren ɛeggḍent jemɛit uxxam, ldi-yaɣ tewwurt, wah, nemmut s usemmiḍ. S leɛqel iqerreb-d yiwen ɣer tewwurt, isteqsa-tent ansi d-kkant, wi tent-illan. Ḥkan-as kullec, amek ixuṣṣ-asent lgaz, amek ruḥent ad qelbent kra, armi uɣalent ufant tewwurt teqfel. Ma d bab uxxam ilan d baba-s n yisli, ihuzz uqerruy-is. Ur ken-ssineɣ ara, i d-yenna. Ur zmireɣ ara ad ken-skecmeɣ, yerna tura iruḥ lḥal. Fehmet lmeɛna tura, kunwi yugin leslak n Sidna Ɛisa, ulamma yeɛreḍ-iken ad d-tasem ɣur-s ad tafem leslak. Lmumnin-ines ttrajun tuɣalin-is ɣer ddunit, am tilemẓiyin-nni ttrajun tisin n yisli. Llan medden ittusemman d lmumnin, lameɛna tikli-nsen texdeɛ-iten, tafat-nsen ur tecɛaceɛ ara akken i ilaq, am tiḥdayin-nni iwumi ixuṣṣ-asen lgaz, lmeṣabiḥ-nsent. Igad-agi ur sɛan ara deg wulawen-nsen tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, tebɛen Sidna Ɛisa s uqemmuc kan. Asmi ara d-yas Sidna Ɛisa, yerna nessen tisin-is teqreb, igad-agi i t-itebɛen s uqemmuc kan, ad qellben ad kecmen yid-s ɣer lǧennet, ad ssutren i wid yesɛan cchada lɛali ad sen-reḍlen kra n tafat-nsen, i wakken ara kecmen s dukli. Lameɛna yelzem-aɣ iḍ-agi, ay atmaten d yessetma Leqbayel, ad necfu yessefk-as i mkul yiwen ad icɣel s yiman-is. Mkul yiwen ad ibedd weḥd-s zdat Ṛebbi. Yelzem-as i mkul yiwen ad iheggi iman-is i wass-nni. Ur nezmir ara ad nettkellef i yiḍ. Ass-nni aṭas.